ជាបឋមសូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោករដ្ឋាភិបាលបង្កើតកម្មវិធីនេះឡើងព្រោះកម្មវិធីនេះមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់ជាតិមាតុភូមិរបស់យើងហើយកម្មវិធីនេះគឺស៊ីចំចំណុចបេះដូងរបស់ខ្ញុំតែម្ដងព្រោះខ្ញុំបានត្រឡប់ពីស្រុកបារាំងមកវិញមករស់នៅស្រុកខ្មែរនេះគឺដោយមើលឃើញចំណុចនេះដែលចំណុចខ្វះខាត មែនតែនសម្រាប់ប្រទេសកម្បូជាយើងកាលមកដំបូងខ្ញុំអត់មានបំណងអីមកបើកសាលាអេទិកសោះទេខ្ញុំមានហ្វមាសិនរបស់ខ្ញុំជាបេនឃើជាអ្នកធ្វើការនៅខាងធនាគារទេខ្ញុំមកដំបូងធ្វើការនៅខាងធនាគារជាតិហើយសាលាដុកតុនស្កលវិទ្យាល័យដុកតុននៅក្បែរធនាគារជាតិដែរនោះ បានមកអូសទាញខ្ញុំឲ្យទៅជួយបង្រៀនខាងវិស័យធនាគារទេដល់ទៅទីទៅគេឲ្យខ្ញុំឡើងដល់សកលវិទ្យាល័យរងហើយនៅពេលដែលខ្ញុំកាន់ដល់សកលវិទ្យាល័យរងដែលខ្ញុំមើលឃើញចំណុចខ្វះខាតនៃវិស័យអប់រំរបស់យើងនៅកម្ពុជានេះហើយបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបានអូសក្បាលខ្ញុំចូលទៅក្នុងវិស័យអប់រំនឹងឯង អត់មានបំណងអីតិចសោះឡើយទេក៏ប៉ុន្តែដោយសារយើងមើលឃើញកង្វះខាតរបស់ប្រទេសជាតិយើងដែលកាលនោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាដឹងហើយមុនសកលវិទ្យាល័យឯកជនត្រូវបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងប្រជារាជអាណាចក្រកម្ពុជាតើយើងមានបញ្ហាអីកើតឡើងពេលប្លង់បាក់ដប់ចប់ បច្ចេកញគ្នារហូតក្បាលគ្នាទៅរៀនសាលាពេទ្យទៅរៀនសាលាស្កលជ្រៃរដ្ឋមកកន្លែងខ្លះគេទាលុយ3,000 4,000ដើម្បីបានចូលរៀននេះហើយជាចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃការកកើតស្កលជ្រៃឯកជនគឺស្កលជ្រៃនុកតនឹងឯងដែលមានខ្ញុំជាអ្នកជំរុញបន្ថែមផងដែរដូច្នេះ ថ្ងៃនេះជាឱកាសរបស់ខ្ញុំដែលមានឱកាសមកជម្រាបជូនបងប្អូនមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាអំពីរឿង Human Capital នេះឯងការឲ្យនិយមន័យនៅលើ Human Capital ដំបូងបងអស់របស់ខ្ញុំខ្ញុំមើលឃើញដូចតទៅគឺគេហៅថាមូលធនមនុស្ស គឺជាមនុស្សដែលមានមូលធនគឺជាមនុស្សដែលមានធនធានចុះធនធាននោះស្អីគេលុយហ្មែនលុយទេហើយក៏យើងអាចបដិសេធថាមិនមែនរឿងលុយនោះផងដែរគឺមានលុយកាក់នៅក្នុងនឹងដែរក៏ប៉ុន្តែចំណុចសំខាន់ដែលយើងអាចកសាង Human Capital នឹងបានគឺទី 1 គឺសុខភាពរបស់មនុស្សមនុស្សកើតងាមកគាត់ធ្វើអីមុនគេណាគាត់យំហេតុអីមកគាត់យំណាគាត់ថាមានរូបមានទុកអីណាទីបំបងអស់រូបប៉ាំងទុកខាងអនិតាអញ្ចឹងគាត់កើតមកគឺថាគាត់យកទុកមកហើយ មកឲ្យខ្លួនគាត់ផងមកឲ្យឪពុកម្ដាយផងបន្ទាប់ពីយំគាត់ធ្វើអីទៀតក៏ហៅអីទៀតទៅយំក៏បើអាហារតោះនឹងដើម្បីអីរហានឹងដើម្បីសុខភាពដូច្នេះដើម្បីឲ្យមូលធនមនុស្សអាចអភិវឌ្ឍទៅបានគឺត្រូវមានសុខភាព ត្រូវមានអាហារបំពន់ត្រូវមានសពគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីឲ្យគាត់រស់រៀនមានជីវិតចុះបន្ទាប់ពីនឹងទៅគាត់ធ្វើអីទៀតណាគាត់ទៅញុំល្ងែកល្ងាក់នៅសាលាមត្តេយ្យរបស់ខ្ញុំមកស្មេងៗទៅដំបូងខ្ញុំចូលទៅដល់ដំបូងថាអីសាលានឹងលឺតែក្មេងញុំអញ្ចឹងវាមិនខ្មិចគ្រូថាសេក្រៃយិងស្គូល
Anh đã bông có ổn cứ thả dùng bình nông. Mà tất bìa tất toàn bạc. Nhưng mà tòa bì sọc phía hơi. Còn thở cá. Thở riêng tới xa la. Tới xa la có tới thở ấy. Có tới thở ấy tới xa la nông. Riêng chùm nè. Hiện này khá. Nga. Hiện tự xê, hiện tự dây, hiện sắp đắp. Hiện sắp bẹp dàng chân tử. Hồi đàm bây áp phí vọt. Nơi human capital nó dương miền chùm nọc bốn xâm khăn để dương từ nơi dây lùm ít nơi không bềm tịch tiết ní. Cứ tìm môi rương sọc phíp. Tìm bì rương bình nhá, rương ca trái rì bì chà ná, tì bay rương chùm nè, chùm niên bọt bì sao, hay nâng ca bẩm bẹp bẩm bòn thua mạch, ơi, mà nụ mà nẹ nâng bô bình tạc đòi, chùm nè bì chía, ơi chùm nội xung khăn mùi tiết, cứ quân là thòa, cứ sốc skill, đại dương được, nông nè dây sọc thằng ngày nè. Cho, human capital nâng miên sầm rạp thơ ấy. Objective bỏ human capital nâng. Nhưng co sang thôn thiên mà nụ nâng nằm bấy ấy. Nơi khăn nông sông cung dưỡng. Nơi khăn nông bỏ tế dưỡng. Nhưng mơ mơ slide tí bí. Đại nị dưới ẩm bí rạch chân à sầm bón rạp bỏ human capital. Nhưng khơi thả đồng bông láng con khmênh cát. Bà tòa bị cát. Cát hồ chùm nấy. Cát hồ family support. Family support nâng cư trong dạng bí. Cả bạch bạch thay ra xa rồi bỏ mệt đá bạch đá. Bà tòa mà cót tư xa la riêng. Bà tòa bị tư xa la riêng đồng bông. Kê hào thả riêng dọc chùm nấy tu tư. Và tôi mà tiết chlong tới mà lạc lạc tiết. Cứ riêng dược skill. Cứ tam hạp xe lạy bùi mùi. Để cái miền bạm bón skill. Buồn đọc mà phay group skill tặng ngó. Hãy cho ban skill nó máu cắt cho thân à. Thì mẹ thức ấy. Né. Sẽ mẹ thức thức ca bầm ra ơi. Krom hôn. Đã krom hôn nì mùi gọt miền. Objective bọc gọt. Còn bà cầm hôn nâng đang bày ấy, còn phần lật ấy. Chẳng còn rước dược chùm niên đã trời cả. Xem rạp cầm hôn gót dược tư bàm ra cái chàng này nông. Dương tư thư ca, và tốt mất tư thư ấy. Dương ai tư thư business của lần ánh. Dương ai tư thư ca viên dược. Dương ai tư bàm ra ca nơi khăn ông government. Hồi dương mà cầm lúc. Tôi bằng cách chưa cầm research mũi đảm bấy sắc xa xoay nhuôn ông bì cả pivot thường mạch develop thuần thiên mà nụ rồi bỏ dương nâng ao về rít chùm ra từ mục tiết dương mình chọc thầm năng tế dương thử từ mục tiết đảm bấy cô bằng nông thông rồi bỏ human capital cứ xảy tam này dùm này được chùm ao được nông bên ít cứ Objective thông đại dương trọng bà nữ. Cứ economic ground. Cầm nâng sẽ được cách. Rồi bỏ dương hỏi nâng. Bòm ra đó sẵn cùng. Nhi chỉ objective đại nhóm determine. Đại nhóm cầm nót. Hỏi đại dương kích tha. Dương tọc nâng trọng bà nữ. Bà dương dây bì lạc nạ. Hầu micro chỉ lạc nạ ách chốn. Cứ dương kết tập luôn dương mà nãy đi. Thay dương tập khom riêng. Dương bàn chùm nét. Dương bàn mô lực thôn. Bình khuôn. Chẳng như thay dương tập riêng vị trí cún. Dương miền vị trí cún bình khuôn. Và tỏ vào dương tập ná. Dương chanh là thực cát. Làm mấy rọc lôi máu. Trên trăm khuôn dương. Trên trăm bộ bôn dương. Trên trăm côn dương. Ốp tích. Nhi dây nông lạc nạ. Micro cứ dương dây bà nắng chọc. Bất bởi dương thì dây nông lạc nạ micro.
Mẹn bắt đăng tế. Nó. Luôn dưỡng bằng các bàn cửa xá. Cửa xá chứ chẳng mình chôn khi bằng các bàn chia sạc cùng mũi. Chia sang cùng mũi. Chia bởi thế chết mũi. Hỏi ai khai tới chia. Đồng bọn thuyết anh dân to là thiết tử. Chẳng phải dưỡng như dây em bị lạc cả nạ. Micro. Macro. Dưỡng khuyên thả objective. Vì chết tới rít tới tiết. Chết tới bằng bao to tới tiết. Đại mà nẹ, ai cũng nọt ốp sử dụng nóng từ tàm bà tế này mùi mùi, từ tàm sông cung này mùi mùi. Đôi chìa nơi bà tế chương lương khác, gọt mẹn kết tà thấm, economic ground, rư co bòm ra nông sông cung bà năng đề. Gọt kết đó, stong đà, nơi chi vật, nơi chi vật phiếp, rồi bỏ phải chôn gọt, thở miên stong đa dạng mạch. Thở stong đa, dường đáng nghe là stong đa vì khó khăn nha, bị bởi thế môi, tập thế môi. Nhạm nhạc cái chồng tại bàn, thơ mạch ơi, sọc phiếp lo, ruột bàn rú, ruột đòi miên gia hơi tha, phá sọc phiếp, miên cái đây sọc, rút rút nha. Hay, bởi thế khá tiết, cái ai bỏ mô dọc thôn thiên mà nụ mô là thôn mà nụ đạm bày bằng cách ốc sĩ tí mùi chọn bàn thôn thiên mà nụ nóng ai cho rùm khăn nông vị say nụ dọc bài bằng cách ở miền thay democracy rưu có say say rưu có gender ấy ở miền sức mà khăn nế dân tới nó chỉ ốc sĩ tí đại là cầm nọt đòi bởi tên này mùi mùi. Anh đang bàn đường này dưới ông Pi. Nhi dù mà nấy, nấy dù mà anh khắp thơ để dương lược dòng màu xa này bởi này. Lấy ní dương nghiệp mộng này dưới ông Pi riêng bởi tên Campuchia dương. Xong chú tôi xoay một tiết. Là đi bốn. How develop human capital in Cambodia? Dương lược dược, nếu dùng bằng đây đã một nữ dây làng vĩnh, bằng nhà thì mùi đại dương tọc nìa, trừ chù rùm đọc rái, cứ bằng nhà sọc phiếp xa thiền nạ. Bằng nhà sọc phiếp xa thiền nạ bỏ dương, dương đăng thà sọc thằng ngày nâng, dương miên bằng nhà ấy khắc, đại bởi chôm. Dương miên bằng nhà một tí bét, mà đồ sọc phiếp, hay nâng clinic ai cái chân rồi bỏ dường. Dương xua tha tá, sẽ tha bàn chẳng ní. Miên lẹ khả nạ xâm bát khrup kron, xâm rạp bàm ra sẽ kê đầy tờ cá, xâm rạp cốt cung nơi sọc phiếp xa thế nạ đoàn bởi chân dương, hay rửa nơ. Dương chẳng nâng chùm lói này chứ bác. Mạch thử ấy thế, chỉ làn cặp tôi tới Việt Nam nó đằng này, nông mà lan nó phải chất sắp phía rồi mà tôi đã lấy như, cứ từ một pet, cho hết ấy bạn pet rồi không ai biết này mình nón thêm mỡ bạn từ từ rồi uốn chắc, như thấy, hay bây giờ chỉ ba họ từ bằng cọ với nhỉ, xua đó, chúng mấy cái miền hạ sắp phía rồi để từ một pet, nè, nè miền lời định tuổi cọt từ Việt Nam tới nè miền lời một chung tích cọt từ bằng cọ tới hay nè miền mình tới thì tới sang của vua tới xây xây dựng từ lẽ cái nè thằng anh đi bằng hai như ở dương khơi ấy bằng hai dương khơi tha dương nơi miền phiệp khát nơi khnông cạp cột cùng sọc phiệp xa thế nào bỏ dương cho bậc khoa khát chẳng dương hoàng ngày nó cực thứ mấy nó thấy ọc đầy trăm mơ lấy mấy nhé bà thiên tì bẹt dương ở bốc quạt chư con nóm tôi sang gặp bố đá dương thứ mấy lần đó dương nóm này cực thắm mấy thử thứ mấy lần ông miên bánh hà chả ná để dương tỏ khả
nom khnia pichana nom ni kit hai nom ni thvue jeung tru rong cham tevada chom mo chuoy jeung thvue rư ot de phiek chern chom mo khoeng sop thai ni banha viet mien mo chumnuon ba samdach yo mon sreik te ot mien nang keu kbal thvue de na neu nang hai bom banha mo tiet keu banha krom salathor robos kru pet jeung trou pungreng krom salathor robos kru pet doy sa ei ban chea khmai jeung nom khnea teu meu pet chrau nung ki tha pet jeung samdai a khoa khoa mae ni tong ok khnea mien da lue samdai a khoa khoa na kot yut sa mui có tha bằng lời môn bàn phía ba tam kroi ni sợt tay chia tùm lop a krok bum pot a mân đai sọc na kê thuyền chẳng đi lan sung kru đất nát chung ngư tự đỏ tàu phía ba sân ai hương gọt mìn lôi bong gọt mìn lát a pip bong gọt mìn ký kut tam khoi men dương cho tôi đặt chào sẵn ở lối bóng sẵn mà nó hình chỗ lập sẽ bá lê nế anh ấy cứ chia tùm rương nguyên đỏ khóc bằng phót rồi bỏ krom sơ thò này cụ bẹt bỏ dương rương ca rực ảnh tạm krom sơ thò rồi bỏ bẹt chỉ tham mệt chỉ tham tuốt bay nhạc nụ anh chia sạch trâu rồi bỏ dương có dương trâu ta chịu bảo là ớt mình rồi ăn thả ước à bẹ nâng sọc trời mãi tục với mọi ông sân nó anh nó cứ bắt bằng ở hai nơi sở thọ krom sở thọ bỏ dưỡng đại chịu bẹt rương sống đây bị ruốc bị xa dương lưu sô này dây khúc khía tăng miền phó Facebook phó hay thiết tha khu bẹt bỏ dương đôi chìa mình sâu miền krom sở thoa rương xong đây xong đau xong đọc nẹ chung ngư nơi ban bì rùa phì xa đê vấn đài dương thực đăng tha xong đây bì rùa nẹ khu bẹt đỏ xa át mà phía ba dương mà xua sốc tục dương dương chia ở chất bẹt cả đá lại mẹ nè chúc bà nhà hát tổng ổn ní nơi sang sản lá bếp kia miên bằng riêng này ớt ứng krom sản lá thọ bếp nâng nâng chư chùm nói áo vệ chùm miên đại dương ọc ní thử thử mạch thử nôm ní dễ thử nôm ní tha nè mình chạm bạch tự ai xâm đại dụ mà tha chạm thư nó thế cứ thử nôm ní thư lúc này nhìn chạp bì dương tự chạp bị mất phẹt chạp bị bóng phổ ôn dương tớ phẹp tớ ai thơ đó cùng chạm bạch hương và nâng chạm thần bạch dụ miền ạ nữ xa nó và nòm này thơ ngọt ai nông dọc tê dương nâng tớ dư dạng na tớ ngay khối và xâm dư lưu biệp nâng mềm đâm bây tớ tùa bàn cái tệm đẹp căn tại lõ ở trá xôm an dịp hơi thiếp trên địa miền cung phú dịp hơi xâm rạm nụ cực nghĩa nâng cực rô xa rương mùi tiệt ở sốt than cứ chia cần lãnh để miên ở sốt ta dương miên ca cục rôn cần lãnh bạc lụ ở sốt nâng trầm trâu hơi rửa nâu nhưng dương thì dương pi dùng thơ mấy chẳng đẹp lọc mô thôn mà nút nơi Campuchia dương ai vì Plạc Đô ai vì rì chìm ra ẩn rương lụa thăm bẹt sập thái và dương chứ mày tự bẹt đi từ hàng lụa tháng năm thả môi anh chưa buông
គេផ្សំឆ្នាំឲ្យមកយើងហើយ อันนี้ก็ជាកិច្ចការមួយដែលខុសពីវិន័យក្រិតក្រមក្រមសីលធម៌របស់អ្នកលោកតាមពេទ្យដែររបស់គ្រូពេទ្យមួយចំនួនដែលគេនិយាយថាចិញ្ចឹមអ្នកជំងឺនោះដែលលឺពាក្យហ្នឹងយើងអស់គ្នាឡប់លឺគ្រូពេទ្យគាត់ចិញ្ចឹមអ្នកជំងឺគាត់ចិញ្ចឹមម៉េចចិញ្ចឹមឲ្យគាត់ឈឺបានយូរ มันจึงจํามายิงรู้บ้านอยู่นะจึงจําเอาชื่อบ้านอยู่ดําไมเอ้ยนะดําไมគាត់บ้านจํานวนจะประจํานะដល់យករឿងចំណូលជាលុយកាក់មកគិតធំជាងរឿងសុខភាពរបស់យើងហើយយើងមិនដឹងទៅផ្លូវណាទេណាយើងនឹងមានជួបប្រទះបញ្ហាហើយរឿងមួយទៀត เรื่องฐานแปดคล้ายๆครูฐานธรรมนะเรื่องฐานแปดคล้ายๆนึงខ្ញុំមិននិយាយពីនានានេះខ្ញុំជាប់ឆ្លប់ជួបរឿងខ្លួនឯងតែម្ដងគឺកាលនោះរៀករៀកខ្លាំងពេកទៅទិញឆ្នាំនៅហ្វាមស៊ីនោះសុំឆ្នាំរៀក ដល់អ្នកលក់នោះវាច្រឡំមកកំប៉ុងឆ្នាំវាដាក់ឆ្នាំងួយដេកមកអោយមកថងដាក់ពីរគ្រាប់ទៅអត់បាត់ពីរគ្រាប់ទៀតអត់បាត់ទៀតប៉ិនងួយដេកហីដាក់4គ្រាប់អត់បាត់ទៀតដាក់មក3គ្រាប់ទៀតមើលលក់ទៅបើដល់ហើយតែងើបទៅបាត់ជើងនោះងើបអត់រួចទៀត นี่คือជារឿងពិតចាក់ស្ដែងដែលខ្ញុំទទួលបាននៅសុខខ្មែរយើងនឹងម្ដងណានៅសុខខ្មែរយើងនឹងម្ដងអាហ្នឹងយើងលាបថ្នាំខុសមុខជំងឺចុះអាថ្នាំខ្លាំងៗនោះមិនខ្មិចទៅវិញអាថ្នាំខ្លាំងៗខ្លះវាដាក់តែម្សៅមីមកវាមិនអីហ៎ថាវាអីរ៉ាចេះក្បាច់ថ្មីវាណាលីអានេះលីអានោះអីណាដាក់មកបកាច់ជ្រលទៀត นี่คือปัญหามួយដែលយើងត្រូវទាំងអស់គ្នានាំគ្នាគិតនាំគ្នាពិចារណាបញ្ហាសុខភាពដដែលហ្នឹងយើងនៅចំណុចមួយទៀតដែលយើងគួរពិចារណារឿងអាហារអាហារយើងសពថ្ងៃតើយើងមានលក្ខណៈត្រឹមត្រូវស្តង់ដារនៅ ណាបញ្ហាបន្លែមានជាតិគីមីហ្នឹងយើងនាំគ្នាដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចណាតិចទៀតទៅផ្សារទិញម៉ាស៊ីនមួយទៅដល់ចាក់គ្រប់បន្លែទៅយ៉ាងម៉េចដើម្បីវាស់មើលថាបន្លែហ្នឹងមានជាតិគីមីកម្រិតណាគួរទិញឬមិនគួរទិញតើបញ្ហាហ្នឹងយើងធ្វើម៉េចហើយរុញទៅអ្នកណាជាអ្នកទទួលខុសត្រូវរឿងអាហារ តែមានជាតិគីមីអាហារដែលមានលក្ខណៈខ្លែងបន្លំអាហារដែលមានលក្ខណៈហួសដលេយកមកកែដលេឲ្យលេខសូន្យថែមលេខ1អីចឹងទៅដើម្បីលក់តទៀតនេះជាបញ្ហាសុខភាពរបស់យើងសុខភាពសាធារណៈដែលប្រទេសកម្ពុជាយើងប្រឈមសពថ្ងៃការប្រឈមទាំងអស់នេះជាផលប៉ះពាល់ទៅដល់អ្នកណា គឺអ្នកណាជាអ្នកទទួលប្រជាជនយើងបងប្អូនយើងកូនចៅយើងមូលធន ខាប៊ីតលរបស់យើងដែលយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងនិយាយនេះថាថាធ្វើម៉េចឲ្យមូលធនមនុស្សនៃកម្ពុជារបស់យើងនឹងមានកម្រិតកើនឡើងមានលក្ខណៈល្អប្រសើរឡើងអញ្ចឹងយើងឃើញហើយមានចំណុចដែលយើងទាំងអស់គ្នាគួរពិចារណា
rương à ha miên chết khi mi miên chết bơ miên lẹ cả nạ khai khai hô đờ lê ngon nứng dương ban một cát ở nhà thờ muối xem áp trút bên đất cái cả đi nhà thờ kia chỉ mỗi kia đằng ấy bé cam control cam nâng xe máy có mơ chừng mơ rồi có sợ ấm cam control sập ngay có ban làm pin tua này tì không phê là cách cả tập cách bỏ cọt nó ban lò và xa hơn nữa chân bà dương thì dây sợ rộp mọc trâm tà rương sốc phiếp xa thiên nạ dương khương tha miên sẽ tháp bàn bí đã bẹp bọn đã miên phía ra cách tuôn tí xâm rạo thơ cách chả này hãy cho bà gọt ở thơ dương cực như thế mạnh à dương thơ kích thật thơ nôm như thế mạnh trăm xâm đại dụ miên ở xa mà bàn gọt thơ hãy cho bà xâm đại dụ ọt thá dương nơ ọt chân đọc cho nằm tiết tới mấy dương nơ thoám liếp khu liếp thơ mò dân tức đọc cho nằm tiết tới dân mấy bây giờ chôn dương nâng tơ chơi dân mấy mùi thôn capital dương nâng tơ chơi dân mấy nông sân cung môi đại miên nẹ chùm ngư tràn dương ai thức ích cả đi bởi bớt về thang ai chứ ai tụng nơi mình chẳng nói do tránh đó bông tôi bắt được vẫn sẽ máy đi nhưng mà ai thương chẳng bán đi nhưng mà ai đọt là nông tranh bán đi nhé thơ thở nóm khá cái lùm ổ chẳng dương thử mấy dương ổng nếu đăng ấy nè ai ổ một số bài mới nóm hiệu thơ tử ai thơ thơ chẳng mạch bông cho tơ chùm nói một tiết cứ rương nào lẽ rồi bỏ bởi chỉ chôn dường chùm nét đằng ca bầm vẹt bầm pon bầm hát bầm riêng bầm đọc bầm đá mà nu rồi bỏ dường đàm bây ở còn miên mù là thôn cực con xâm rạp dược từ bà các nông sống cùng dương khuyên tha sập tháng ấy cảm nó na bỏ dương miền trơn cái lẽ tìm môi miền thân nặng mật tấy nặng thóm nặng mật súng đại là tổng hóa ní kì hào tha chùm nét tu tư nơi chùm nét tu tư nó kì riêng ấy kì riêng án kì riêng đờ xế riêng phía xá nó riêng isto se o yên sông cung vị chia yên kimi vị chia yên sơ thoa yên ấy khúc sắp bạch giang tới cầm tay miên chùm nội mũi đè sông khắn đè từ ná có cái ắt chào đá cứ cận nứt vị chia từ long châu ná có cái đặt nâng kim đại chào hết ấy ban kia ao đầm lai à cận nứt vị chia nâng khẳng cận nứt ban này tham mít bà này tha cần nặng kịch mà này tha mấy mày là kịch chớn mày kịch từ lịch mùi bột mùi khinh pí đi nè mày kịch từ lịch chạy lịch bộ lịch song mày kịch từ hướng chầm này hướng khác nó đi cứ kịch vô khu có bao nhiêu những từ ở riêng kịch riêng bị chà ra ná xâm rạp đọc sai nơi bánh hà nề nề problem solving những đăng ấy thạc khu của bà dương miên mà chờ hiêng xa mẹp stock tục nơi memory nơi cả tròn chấm nơi bọt vì sao tiền lai đại dương miên nông sư vật ở bà dương hay mà hiêng tiết xa mẹp kích xa mẹp bì chà nà bành hạ cả lần chế dương nông này kích tới thầy thử mạch rồi thì hoa mùi chạy xa đây mấy nâng tích cho xong lòng xí có thà ngày buồn hay là mối nâng cọt miền khỉa cọt pi liền đấy màu ai phần cọt đừng màu chọn nào đi
dương dương mà kết liêm thả chồng mà liên nè màu chỉ bà họ máu thử bà họ man mà đặt máu nữa nè hai bên máu tam phơi tức thử miên cặp ba cặp nốt man đặt máu với chung tam phơi cô quỳnh mà tam ná mà tam thay mà tam Việt Nam mà tam Lào su mà liên nhãn nâng từ bộ máu ná ban thay vì ơi thưa đồng nào tranh bi bê tê huyết máu đấy mà liên nhãn nâng nhãn nâng sắt đã hướng kết cái nào dương kết liêm tới dương khơi tha ý hướng nâng đôi chưa ông cửa lông à còn bị ông cửa lông nè cái nhà mấy ông cửa lông nè toàn niệm chơi lên sập sao mà thưa là bị ông cửa lông nè ông cửa lông nước mà này tha vì vì mình logic vì art logic cứ tư thà đợi mình logic sao vậy đấy kia thì gì nè chẳng à cả kết đó dương nữa kia nhé dương ai thực cái cha môi ban sầm rạch dương ai đọc sai nửa bánh hà nửa môi thở tâm hồi chứ tớ hồi mà thế mấy cái tâm hồi chứ chẳng ai ban chia cái ai riêng tăng bị tụi máu hướng cái nết vật chia nữa ngay cái nặng cứ chán cái nết vật chia cứ cái nặng kịch cái nặng kịch bột chuồng thì tới cái hai tha cái nết nên cả riêng nữ chấm nét đăng tu từ nơi hàng này mà tây và thom mà sum lấy riêng chỗ mà nói chấm niên vì bố làm bay ơi dù mân rồi riêng nâng miền cặp bị to nè miền mù là thôn cột cron để ai cho tôi bầm ra sòng cung bán làm bây giờ tôi thưa ở miền economic ground đang bán vì toàn tên mà nụ nâng bộ pinh tật đói chùm nét đắng chùm nét thứ chùm niên chùm niên mình chùm niên ấy khá đại dương sạc xa nơi thân nạc đòm sạc xa sập tháng ngày mình riêng tăng bì sẽ tự cách vì nơi chứ xa nế hiên sạc phạt dạ cam vị phạm cam cả sĩ cam chúm niên rộp rơi chúm niên to thì tiết nơi bị khổm lắm. Bất nợ, dù thả, riêng chúm niên ngang chọp hơi, chọp sợ co chọp mà hào chú lại hơi. Gọt ách tới thơ ca, tới bờ lúc nóng sông cung, tôi tụt bàn chuộc chây hơi rồi nơi, ở toàn tê, ná. Nói từ từ cái lãnh khá cái tiêu tiêu ấy tham tiết tiêu experience tiêu bọt sao chế thư cái cá năng nơi thơ lọp thơ màn chăm màn khai mà hơi nế chế bàn bàn nào chẳng tiêm tiêu ấy gót riêng chọc chùm nế nhân hơi gót trở miên bọt bị sao tham tiết bọt bị sao nó thơ mạch là mình bàn bọt bị sao cứ tam sở lá này mùi mùi nâng kì bàn bằng cát ở miến cái hai tha cam sắc xa cam sắc xa nâng bàn này tha cái chốc từ mầm ra cái ca nâng nơi tam sở tháp màn này mùi mùi tam chùm niên như thế luôn nâng tứ đói ọt dơ cả prạc ọt dơ chnul ọt dơ prạc hai chắc bàn cái hai tha cam sắc xa cứ cả sắc xa để miền cam cả sắc xa đã ọt miên prạc chân nô đề. Bằng bần tố áp bi chốc cam sắc xa đã thôn thiên mà nô miên chùm nế đắng miên chùm nế thơ miên chùm niến miên bọt bị sao thới gọt bề nắng ai chanh bà lô nóng bị phục quân bà nè gọt chanh bà lô nóng phục quân bà nè gọt chanh tờ nà cất tranh từ thực cả tới ba cái trời tam sạ kia cất tranh từ viên dục thưa business luôn cất tới nè cất ai từ xoay nhộp đầm bốn prạ cạn định đuôi đầm bay chín trăm chỉ vật bọc cất đầm bay chín trăm krusa bọc cất và pon con cất và tỏ máu cất
can tap bung reed no mulleton tung onan dump bay gold dagger by young the young chung bano ku toyana. I mean economic ground hiding bum rack nong song kum chum nut dak yum trail look lang yum mok nijay bun top titty ku how to build the quality of education. Dương tôi học nhiều năm như tay thì dễ tha lục sọc hình mà mình gọi bàn gì đấy gọi chẳng bàn cao ở bờ mũi đã miên quân là phiệp làm bậy ấy làm bậy ở human resource mà dương nói việc khăng bà riêng bàn ta sẽ nhả bắt vô máu vì ắt quân là phiệp giờ thứ ấy còn cả đấy nhé vì đam dương miên là hốt đó sẽ nhả bắt sẽ ho tiết. Nhưng mà đó sắp mai là bọn lưu sô kê dưới nhà bắt sẽ khó. Nhưng ạch chúa lắm, nó xảy ra sẽ khó. Ạch chúa. Thì ta, ế, sắp mai là mình nhà bắt sẽ khó. Cả nó nhóm nữ thư ca là nọc tôn. Ế, ạch đứa, nó sẽ mẹ bắt sẽ khó nhé. Bọn, lấy như chúa con đó cái lãnh, chúng nói chúng khăn là bọc nhóm à. Để nhóm thơ ca hỏa ngay nâng. Ngay lưu chúng nói những ảnh. គឺគុណភាពអប់រំយើងទាំងអស់គ្នានាំយើងនិយាយគ្រប់គ្នាយើងម្នាក់ម្នាក់ចង់បានគុណភាពអប់រំតែគាត់អត់ដឹងថាគុណភាពអប់រំហ្នឹងកើតចេញមកពីណាទេដោយសារអីខ្លះទេណាគុណភាពអប់រំខ្ញុំសូមលើកឡើងនៅពេលនេះមានបួនចំណុចសំខាន់ដែលគ្រប់សាលាទាំងអស់ត្រូវតែពិចារណាត្រូវតែគិតគូរ ຖືຫມິດກໍສ້າງຈຸດຫນຶ່ງຕໍ່ອັນນັ້ນឲ្យບານປະສາຈຸດຫນຶ່ງທີ1ຂ້ອຍເລືອກຫຼັງຄືເລື່ອງຟາຊິລິຕີຍັງຈ້ອງឲ្យກະໄລສຶກສາ1ມີຄຸນນະພິບຟາຊິລິຕີນີ້ຈ້ອງໄດ້ຢູ່ປີໃສຄະຟາຊິລິຕີຈ້ອງຢູ່ປີທີ່ຕັ້ງສາລາທີ່ຕັ້ງສາລານັ້ນໃນກະໄລສງົບສງັດ ជាបរិស្ថានមួយដែលអាចសិក្សានិងល្អប្រសើរអត់ណាមានបន្ទប់រៀនយ៉ាងម៉េចស្អាតអត់មានក្លិនអត់មានសម្លេងពីចិត្តខាងកំពុងផ្សារកំពុងតែអាចដាច់ខ្ចខោកថ្លង់ដល់ការសិក្សារំខានដល់ការសិក្សាអានេះក៏យើងត្រូវពិចារណាដែរហ្វាស៊ីធីមានន័យដល់កម្មវិធីសិក្សាមានន័យដល់បណ្ណាល័យ មានន័យដល់គ្រប់សម្ភារៈរូបវន្តទាំងអស់ដើម្បីបំរើក្នុងការសិក្សាចំណុចទី2គឺហ្វាគូធីហ្វាគូធីគឺជាអ្នកបណ្ដុះបណ្ដាលគឺជាគ្រូបង្គោលគ្រូជំនាញតើយើងទៅជ្រើសរើសគ្រូប្រភេទណាមកបង្រៀនដើម្បីឲ្យមានគុណភាពក៏ទំចប់ ប្រញ្ញាបត្រថ្ងៃនោះយើងមកគាត់បរៀនប្រញ្ញាបត្រទៅរួចដែរបាទនេះថាគាត់អត់ទាន់មានបទពិសោធន៍ក្នុងការបង្រៀនគាត់នៅខ្វះឈើនៅយើងទៅជាបញ្ហាដែលត្រូវពិចារណាគ្រូនឹងត្រូវយ៉ាងម៉េចណាដើម្បីគាត់មកបង្រៀននៅជំនាញមួយនឹងបន្ទាប់ពីហ្វាគូលធីដែលយើងត្រូវគិតគូរទៅគឺការគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធសិក្សានឹងឯង តើគេគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធសិក្សានឹងយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យវាមានគុណភាពឧបមាថាយើងមានទីតាំងស្អាតអគារស្អាតដាក់សមសិនត្រជាក់ចូលទៅត្រជាក់ឡើងលងាប៉ុន្តែមានគ្រូបង្រៀនល្អហើយប៉ុន្តែការគ្រប់គ្រងនៅកន្លែងនោះអលួយពេលប្រឡងអាណាដើមមកហ៊ានជាប់លេខ 1 ណាអាអ្នកនៅរៀនរៀនបកកើតទៅជាបានលេខ5លេខ1ការគ្រប់គ្រងប្រភេទហ្នឹងតើធ្វើឲ្យប្រព័ន្ធអប់រំហ្នឹងមានគុណភាពដែរឬអត់មិនអាចធ្វើរួចទេមិនអាចធ្វើរួចទេអញ្ចឹងការគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធសិក្សាហ្នឹងជាបញ្ហាសំខាន់បំផុតបាទនៅឆ្នាំ 2014 សួងអប់រំធ្វើកំណែទម្រង់ស៊ីជម្រៅមួយ ដើម្បីអី? ដើម្បីគុណភាពអប់រំនឹងឯង វាហេតុអីបានគាត់ធ្វើកំណែទម្រង់រឿងហ្នឹង?
dù nó hai mình thơ rừng ấy tầm nực khơi thơ này mình rung một cót cót chờ lỡ biệt mà mắt thá chê bàn chuộp bận nhóm bàn thơ cái cha nâng môn cót tăng bị ca có cả lăng này xa la với tên nhóm ọt thá chê chuộp thế nhóm thá nẹ riêng can tập một cái bong lôi can thể tịch đã bay ơi cô ca bọc nhom chỉ prang si bọc nhom năng về miên cái thà phep rồi luôn được bán nó đã bay mình chạy thằng con chỉ sơ vào cái mén nó dương thở thơm mạnh anh đang dương thở thơm mạnh dương cục không là biết ở lung so ai cái bà long bạc chặt bạc thở cục bẹp giang tới rồi gọt ọt che hong gọt khai tới chia sơ vào cái đấy gọt bằng lôi tích đấy tới tới hồi đấy dân cả cuộc trường chỉ cái ca sầm khăn nông bập bòn thưa mấy anh miền quân đội biết là khăn nông vi sai học rộm này chấm nách mũi tiết riêng student support cứ riêng con sơ luôn anh đang tập đoàn nhạc từ riêng đang tập đoàn nhạc từ bẩm bòn đang tập đoàn với còn từ khăn nông chăn chạ mũi từ lùm lùm là bây giờ tôi nhà bắt anh đang gọt chơi đây, anh đang gọt miên đây còn được phiếm luôn. Chẳng thử bấm bẹp bấm bón thử ốp rùm đó sơ sơ khá cam để tư nóng thử mạch ở gọt màu riêng nóng đói chăn tẹo mũi thái chóng chết vật bật gọt. Mình ở gọt màu lùm lùm nằm bây gọn là dô gọt từ miên nằm bây chuộp nó đi. Chẳng chỉ bánh hàng mũi tiết để thử bấm bẹp bấm bón đó nên sập nóng ảnh. Một chúng nói chưa bị chọc rồi bỏ dương đồng bay thừa mạch ơi mùa thôn mà nụ miền cầm nán miền con được hiệp là ó cứ chúng nói mùi tiết cứ hãy tha soft skill cứ chúng nên tuân đại dương thì dây sân khúc nế cứ bằng hát bằng riêng nơi con là thoa nơi sau là thoa đó mà nụ cực rụp đó là chia chôn dương cực rụp, đó là bánh nhà văn dương cực rụp, đó là chia viên ấy. Chia viên dược chùm nét rồi bỏ cót để bán riêng chết nó. Dược từ bầm plech bầm plaanh xong cúm, đôi chia thơ thân nằm khoảng khai, thực tự nhiên, rứ chuyên đó thơ bạc rà bán nô nằm bây xâm lập mà nụ lộp nụ tử vinh. Ní chia chùm nội mưu tiết, đài là cách cả ní, bị đàm lai kê bàn bạc cùl, rương cả bồn phơi chất đó từ cơ xương thòm cá đó vọt ở rám đó là song cơ bóng đại miên chua nị ti ốc rung phơi chất bồn bẹ bồn bòn đó bánh nhà văn đang lại đã bây ở miên quân là thoa nơi nông chất dược từ bốc chi môi nâng chùm nét chùm ni nhờ bọc luôn đã bây dược từ bầm ra xét cách rồi bỏ vật chết dược từ bầm ra sống cung rồi bỏ vật chết rồi bỏ bị phục lộ dương tiền mù ní chia cách cả đài dương tỏ khỉ trời thời xôm ở con đại biểu với liên minh ngọt đâm bầy từ tùa bàn cái tệm đẹp căn tại lõ ở trá xôm an dịp hơi thiếp chỉ niệm miền cầm phú dịp hơi xâm rạm nụ cực khỉ nâng cực rô xa.